الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، puja beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki, bermacam-macam nikmat. Teumasok bak malam nyoe neubi nikmat sehat lé Allah. Geutanyoe ka hadir bak dayah nyoe sama-sama dalam rangka taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilikot dibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keluarga dan para sahabat, juga keupada seluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia dan nyang geutanyoe peumulia, mudah-mudahan beumulia, yaitu abi muda geutanyoe, juga abon nyang na bak teumpat nyoe, juga gurée-gurée nyang laén nyang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, meunyoe na santriwati. Sang lôn tuan rasa inoe lé santriwan mantong. Ya. Jadi santriwan nyoe bahasa jinoe. Jameun talib talibah atau tulab tulabah. Bahasa nyang leubeh makruf bak ureuëng Aceh, aneuëk miet beuet. Watée geukheun aneuëk miet beuet, maka nyang keutuha han geutem jak beuet. Ya, sabab muphom ngon bahasa aneuëk miet beuet, aneuëk miet sagai jak jok bak beuet. Maka jameun bahasa nyan, uroe nyoe kareuna lam dayah ka na sikula, nyan ban tanda keumajuan geutanyoe ureuëng beuet. Arti Artinya sikula ka ék tapeutamong lam dayah. Malah fakultas tinggi ka na bak dayah. Meunyoe neujak u Samalanga, di Samalanga ka na kuliah uroe nyoe. Maka nyoe keberhasilan ureuëng dayah. Meusi neutanyong bak lôn, droeneuh Teungku na setuju rumoh sikula na lam dayah? Ilôn leubeh setuju lom kantô bupati lam dayah. Bila kantô bupati na lam dayah, artinya nyang jeuet keu bupati ureuëng dayah. Meusi teukeudi hana paih bupati, taseumanoe ngon ikulah. Meunyoe ureuëng dayah. Tapi meunyoe kon ureuëng dayah, han tajeuet. Maka kareuna sikula ka na lam dayah, na bahasa bak geutanyoe, ikheun teuk bahasa ngak canggih bacut, santriwan dan santriwati. Jadi santriwan aneuëk miet beuet, aneuëk agam nyang mantong bak dayah, mantong aktif di dayah, geuboh nan santriwan. Meusi teukeudi hana ijak lé lagée model kamoe, geuboh nan alumni dayah. Santriwati, aneuëk inong nyang mantong aktif di dayah, geuboh nan santriwati. Meunyoe nyang hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat, gurée-gurée banmandum nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu. Juga yang mulia dan yang terhormat, Abu Imum Syik Masjid, imam rawatibnya beserta imam dusunnya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika meunyoe na hadir. Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Mukim. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir, kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, lôn tuan malam nyoe saban that lagée ureuëng meukat minyeuk ikeue galon. Ikeue galon meukat minyeuk. Cuman malam nyoe lôn tuan lôn kab igoe, adak ikeue galon teutab lôn tuan meukat. Tapi malam nyoe beuneuteupeu nyang lôn meukat nyoe kon minyeuk bensin kareuna cit ka na lam galon. Kon minyeuk Pertamax nyan pih na bak galon. Kon solar, kon premium. Man peue cit minyeuk neumeukat Teungku, minyeuk angén. Ubé-ubé lagot. Kadang supir na nyang sakét pruet, han jiboh minyeuk bensin bak pruet, ibloe minyeuk angén. Jadi ulôn tuan malam nyoe taubahnya ureuëng kilik bola dikeue Cristiano Ronaldo. Sifeuet lôn tuan, meunyoe jak dakwah, Teungku, tajak-jak dakwah, jipakat woe, jipakat éh lam dayah, nyan abéh seunang lôn tuan. Tapi meunyoe yue dakwah bak dayah, nyan nyang cukup susah lôn tuan. Susah tadakwah bak dayah. Adak meusangkira lam gampông, tadakwah lam gampông jeuet tapeungeut-peungeut bacut ureuëng gampông. Sebab ureuëng gampông jeuet takheun meunoe. Na hadis maulud, "Al-awamilu fin nahwi mi'atun," meukeuseh ureuëng gampông. Tapi meunyoe bak dayah Teungku, barô takheun nyan ka jiteupeue. Jadi hana tadoa peungeut nyoe. Nyoe dak kheun kitab malam nyoe, kheun kitab ibinéh kamus bu. Ha, kamus di samping, ha, keu takheun cit. Tapi meunyoe hana muphom kadang salah bak takheun, tatanyong lam kamus nteuk. Nyoe bak dayah malam nyoe, teukeudi na nteuk nyang silap bak lôn tuan peugah, tameulakée bak Allah bék, jeuet tanyong keulayi bak Abon, jeuet tanyong bak Abi keulayi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, alhamdulillah, seunang that droeneuh ureuëng nyang na lam gampông Lam Bro nyoe. Ha. Bro na gampông. Halo, bro. Hai bahasa lawét nyoe kan. Gimana, bro? Ha. Apa gimana, gimana? Lah gampông, bro. Bahagia that droeneuh lam gampông nyoe, cukup bahagia. Pakon bahagia? Lhée boh teumpat lam donya nyoe cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang disaksikan oleh malaikat, han deuh ikalon lé manusia, tidak bisa disaksikan atau dilihat dengan satelit atau dengan bahan alat-alat canggih. Tapi nyang na deuh kalon malaikat. Lhée boh teumpat. Yang pertama, teumpat nyang cahaya teumbus u langét, masjid. Masjid cahaya teumbus u langét. Maka geutanyoe gampông nyang na masjid, geutanyoe tajak u masjid sunat tabi saleuem, walau masjid itu tidak ada manusia di dalamnya. Ban tajak u masjid kosong masjid, sunat bi saleuem. Pakon sunat bi saleuem? Kosong daripada manusia, tapi tidak kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama, malaikat. Jadi, setiap masjid na malaikat. Maka na ureuëng geupeugah, "Keupeue tapeugét masjid raya-raya that?" Nyan, hanjeuet kheun keupeue tapeugét masjid raya-raya that. Kiban cit takheun keupeue kapeugét lapangan bola raya-raya that. Jadi, masjid, gara-gara na masjid, na malaikat. Gampông nyang na masjid, artinya gampông nyan ka geutreun malaikat. Gampông droeneuh nyoe dua boh masjid. Nyoe pat na masjid saboh lam dayah, eh pat i luwa dayah na masjid. Jadi cukup le malaikat nyang geutreun bak geutanyoe gampông tanyoe. Luar biasa gampông droeneuh. Seunang that até lôn kalon gampông droeneuh. Dan dalam masjid nyan na jin, jin Islam. Jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng man, "Ék na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na." Meunyoe neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram, na masjid ubeuet saboh ngku. Rupanya masjid jin. Lôn tuan pernah lôn jak meubloe sigoe, ipeugah lé awak Meukah nyan, "Iyue jak lôn tuan fi janibil masjid jin," ipeugah. Di samping masjid jin. Rupanya na meuseujid, meuseujid jin di Arab. Nyan ban beda jin Arab ngon jin Aceh. Bang, monitor nyoe lôn rayeuk keucik hoka. Gadôh su monitor. Keudeh u luwa geuh that keunoe. Satu lagèe bunoe awai. Na geuh na nyang gurang, nyang ureueng duek nyan kon awak jaga nyan lom. Satu. Sorry, ya. Jadi di Arab na meuseujid, meuseujid jin. Di Aceh, jin Aceh ipajoh péng meuseujid. Dengan alasan macam, alasan covid. Ureueng keunong covid sampai uroe nyoe di Aceh golom taeu na nyang keunong covid. Nyang teutiek maté teungoh geujak kon golom, keucuali ipok lé moto. Seudangkan covid tadeungoe-deungoe uroe nyoe, tapi péng covid ikoh bak péng dayah, ikoh bak péng meuseujid. Nyan puta taboh nan. Ha, neuboh ju nan droeneuh ilong bujok boh. Nyan beda ngon jin Arab. Maka lam meuseujid na jin, jin Islam. Nyang keujeuet ureueng lam meuseujid le lalée. Padahai tanyoe tatamong lam meuseujid reuncana taneuk ibadat. Maka na uroe Jumat ci neukalon, khatib teungoh geubaca khutubah. Khatib baca khutubah, ipo yabah. Di ureueng deungoe teungeut ro yabah. Tanyoe teungoh panas that-that tasampaikan ceuramah. Igak nyan panas paleuet aki, tapak aki. Pakon? Bak geuut-ut injin. Nyan neukalon, meunyoe meunan, nyan dalam masjid na dua makhluk Tuhan, yaitu na malaikat, na jin Islam. Maka masjid cahaya tembus u langét. Maka al-masjidu baitullah, masjid itu rumah Allah. Maka bahagia that gampông droeneuh, nyang pertama na masjid. Nyang kedua, Teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Dan ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Pakon Nabi sayang keu aneuëk yatim sampai iteubiet su lam babah Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syurga. Pakon Nabi sayang keu ureuëng nyang sayang keu aneuëk yatim? Karena Nabi tanyoe manyak kon yatim. Dan di Tuhan neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama itu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han tem peureumeun aneuëk yatim. Maka rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik keu aneuëk yatim, geubi pendidikan agama, geubi pendidikan nyang menyangkut dengan syariat Islam, maka rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Maka di gampông geutanyoe nyoe, nyang peurtama na masjid, nyang keudua lôn tuan yakin 100% gampông geutanyoe pasti na aneuëk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Tapi janda itu terbagi dua. Janda yang meninggai lakoe, na aneuëk nyang galom balek, berarti janda nyan na aneuëk yatim di rumoh, ya. Ha. Tapi na janda saboh teuk kon meninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Itu dinamakan janda bolong. Ubeuet su nyoe. Monitor nyoe bi beudôh su nyoe. Bukan. Na ureuëng son nyoe. Nyoe deuh su nyoe keudeh. Nyoe maté monitor nyoe sa. Satu. Bi beudôh su monitor nyoe deuh. Nyang atai likot, bah. Ka? Meunyoe meunan, nyan, nyang keudua na rumoh cahya nyang teumbôs u langét, itulah rumoh aneuëk yatim. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbôs u langét adalah rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Ureuëng baca Al-Qur'an atau ureuëng nyang meurunoe syariat-syariat Islam. Geubaca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, berarti rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Maka di Aceh jameun nunggu beda ngon Aceh lawét nyoe. Ureuëng gampông nyoe jameun geujak u Medan. Watée geujak u Medan meureumpok ngon ureuëng Medan. Itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Jawaban pasti dari Aceh. Hana geupeugah gampông lam Ateuk, lam Bro, hana geupeugah nyan. Ha, hana geupeugah nyan. Pasti jawaban, "Bapak dari mana?" Dari Aceh. Itanyong lé ureuëng Medan, "Pak, di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Meusi bahasa gob ustaz. Tanyoe di Aceh teungku. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku di Aceh sebanyak orang Aceh." Mudah that cara jaweueb. Pakon sebanyak orang Aceh? Ubena ureuëng Aceh jameun nyang tinggai di Aceh mandum jeuet keu teungku. Walau han jeuet geuseumeubeuet Tuhfah, walau han jeuet geuseumeubeuet Tahrir dan sebagainya, han jeuet geuseumeubeuet Mahalli, tapi jeuet geuseumeubeuet Al-Qur'an, jeuet geuseumeubeuet alif ba. Maka rata rumoh jameun, di masjid abéh seumayang na samadiyah, bak ulée masjid na rumoh, inai rumoh nyan Yasin wal Qur'anil Hakim. Rumoh blah radeh Idza waqa'atil waqi'ah, na ureuëng baca Waqi'ah. Rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh likot moh ureuëng seumeubeuet juz amma. Alif dibaréh a, alif yue baréh i, alif yue baréh u, a, i, u. Blah radeh rumoh blah radeh ba, bi, bu. Rumoh blah radeh a, na kong. Blah radeh rumoh blah radeh a, bu, tausi. Rumoh blah radeh lam a, bu, wali. Rata abu-abu jimeungkheun. Maka ngon doa abu-abu gadôh bala di Aceh. Na ureuëng awak Medan, imeukawen keunoe u gampông tanyoe. Awak-awak Jawa, tapi watée trok u Aceh, awak Jawa nyan payah lagée ureuëng Aceh. Artinya, di rumoh teutap seumeubeuet. Nyan bah. Jameun lagée nyan. I gob trok bak tanyoe, gob payah ikot lagée tanyoe. Tapi teunyata uroe nyoe, gob jak bak geutanyoe, tanyoe ikot gob. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh. Awak Inggréh ijak u Aceh. Ureuëng Aceh geutanyoe Aceh, na mandum tajak u Inggréh? Hana, tapi nyang leubeh meurunoe bahasa Inggréh soe? Awak Aceh meurunoe bahasa Inggréh. Bak tapike preh trok awak Inggréh keunoe, padahai meuteuntée ijak keulom. Awak Inggréh ka teuntée ijak keunoe, tapi hana meurunoe bahasa Aceh. Kan aneh, tanyoe nyang hana teuntée tajak tameurunoe, i gob nyang ka meuteuntée ijak hana meurunoe. Ci tajak u Sabang, tajak u Sabang. Awak bulée, awak luwa nanggroe ijak u Sabang. Nyang preh awak bulée, awak Aceh. Nyang gura ureuëng preh lagée bulée. Adak meudeh tapeugét pamflet saboh di ulée lheueh. Peue payah peumeurintah geupeugét pamflet di ulée lheueh geutipék beuraya. Bagi anda turis yang bukan orang Islam, anda memasuki Aceh, anda ingin ke Sabang, berpakaianlah seperti pakaian orang Aceh, pakaian muslim dan muslimah. Nyan sagai peugah. Adak meudeh awak bulée nyan bai jak keunoe nyang agam-agam, pakai jakrong. Nyang inong-inong, ipakai teuleukom. Walaupun bulée keudeh ka meuteuleukom-teuleukom ho meunan kan. Bak binéh panté ija teuleukom, ija krong. Beres tu. Tapi ternyata mubalek, pota mubalek, ureuëng nyang preh leubeh parah ngon ureuëng trok. Ureuëng nyang trok, ya, ureuëng nyang preh leubeh parah daripada ureuëng trok. Di ureuëng trok siluweue éh teuôt, di awak preh luweue kolor. Kiban taneuk peugét Aceh? Kan aneh tayong. Leubeh parah ureuëng po rumoh ngon jamé. Nyan, nyang keujeuet jameun ureuëng-ureuëng Jawa nyang tinggai di Aceh teutab lheueh mugreb geuseumeubeuet. Walaupun metode droe geuh. Artinya metode cara droe geuh di Jawa. Beda seumeubeuet ureuëng Aceh ngon ureuëng Jawa karena beda bahasa. Ya kan? Geutanyoe ureuëng Aceh cara taseumeubeuet ka meunoe. Aleh teubaréh a. Alef yu baréh i. Aleh kiyueng baréh u. Ya kan? Awak Aceh, a, i, u. Awak Jawa kon meunan. Alef da te a. Alef bawa i. Alef depan u. A, i, u teutap saban. Watée tujuan sama. Teuma cara bak jak sagai laén. Itanyoe aleh ipoh ba teubaréh a. Ipoh takheun. Awak Jawa meunyoe ipoh, geubok ikheun. Alef geubok ba maté. Ya. Maka rata rumoh di Aceh jameun na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan hana lé, Teungku, ka payah. Rata rumoh watée lheueh mugreb, na rumoh nyang teungoh mugreb hana geupeulon TV. Na rumoh teungoh mugreb lalée bak wifi. Hai. Di Banda Aceh nyoe kan, lôn tuan kon jareueng keunoe leupah ngon. Ka, tapi cit neukalon, nyoe ata lôn peugah nyoe fakta, Teungku. Meunyoe kon teuk, lôn hana lôn woe pih jeuet singoh tajak kalon. Nyoe bahwa nyang lôn peugah nyoe bukan rekayasa, ya kan? Hai. Poh 6 seupôt tabeudôh tajak bak dealer moto. Bak showroom moto poh 6 seupôt, na ibuka showroom lom. Showroom moto na ibuka poh 6. Hana lé, padahai dalam moto mandum cukôp le, ratusan juta, poh 6 seupôt ka itôb. Saat nyoe poh 6 seupôt lôn tuan wét-wét jalan pih kheun batoh keunan. Ya, lôn kalon showroom-showroom moto ka abéh itôb mandum. Showroom moto, moto mandum di dalam kôb jai, poh 6 ka itôb. Tajak bak bank, Teungku, péng mandum lam bank nyan. Lam bank kon péng. Ha, kan? Na ureueng meukat keurupuk lam bank. Na ureueng meukat es cindoi lam bank. Hana, peue ata lam bank nyan asoe. Péng, tapi poh 6 seupôt na ibuka bank. Hana, ratusan juta péng dalam poh 6 seupôt itôb. Moto punoh lam gudang lam dealer itôb. Showroom Honda poh 6 seupôt itôb. Pakon geutanyoe di gampông tanyoe na kios keurupuk ngon sampoe dalam, mugreb hana geutôb. Soe sombong tanyoe ngon ureueng showroom. Soe sombong awak meukat keurupuk ngon bank. Nyan bèk kheun-kheun keu gob ureueng kaya sombong. Rupanya sombong tanyoe gasien, meutreue paléh mugreb hana tôb keudè. Nya kan? Nyan. Maka wajar. Watèe na sidroe ureueng kheun, "Sigoe cantik sombong." Wajar cantik sombong. Nyang hana wajar, tanyoe mata buta siblah capiek, sombong lom. Takheun ureueng kaya sombong sigoe kaya. Wajar, nyan nyang leubeh parah ureueng gasien sombong. Teungoh mugreb han tatôb keudè, lalè teungoh mugreb lalè tanyoe keudroe teuh. Igob nyang kaya moto dalam, péng dalam, poh 6 ka itôb, pakon tanyoe hana meu-eu lagèe nyan. Hanjeuet keu cuntoh. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka nyang lôn keumeung peugah nan teupeue, uroe nyoe di Aceh hana lé lagèe barokon ureueng seumeubeuet-seumeubeuet. Meunyoe meunan nyang na ureueng seumeubeuet uroe nyoe, cuman balai pengajian dan dayah-dayah lagèe nyoe sagai nyang na ureueng beuet. Nyoe keuh dayah nyoe. Pat keudeh ukeue na dayah. Andai kata na alat nyang jeuet takalon, sungguh akan takalon cahaya tembus sampai tujoh lapéh langèt. Nyan ban keuleubehan ureueng beuet, masya Allah. Pakon lhèe boh teumpat lam donya nyoe nyang cahaya tembus u la, hai mi eu. Bahagia that, gèt that akai abi droeneuh. Abi droeneuh cukôp gèt akai, abon droeneuh gèt that akai. Abi droeneuh lôn kalon tanyoe muda that ureueng. Ngon lôn sang mungken kamoe satu layar. Hai silayeue basa Aceh. Di bahasa Indonesia satu layar. Silayeue ureueng, eh? Mungken kadang tuha lôn bacut atau tuha abi droeneuh BO saho nyan, Betty. Tahu Betty deh? Beda-beda tipis. Ka. Gèt that akai ureueng nyoe, pakon gèt akai, ci neukalon beuh, aneh tanyoe udép tanyoe. Ha. Sidroe ayah meuninggai. Meuninggai sidroe ayah na aneuk geuh. Watèe meuninggai ayah nyan, tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, tanom ayah, bak soe tugaih nyan? Wajéb bak soe? Bak aneuk. Aneuk wajéb seumanoe ayah, peugafan ayah, seumayang ayah, tanom ayah. Bak aneuk wajéb. Hinoe di gampông tanyoe watèe meuninggai sidroe ureueng, ureueng tuha meuninggai, soe geutelepon? Teungku Imum. Kaya, nyang tajak lapor bak Teungku, lôn tanyong, peue bapak Teungku Imum meuninggai, peue bapak tanyoe? Ah, bapak tanyoe, keupeue tatelepon Teungku Imum? Keupeue tatelepon Teungku Imum? Meusi teukeudi geukheun lé Teungku Imum, han keuneuk manoe lôn. Na buet kulaén. Nyan aneuk hana iseumanoe ayah, hana iseumiyueb ayah, soe tanggong dosa? Aneuk. Ubena dosa hana iseumanoe ayah, hana ipeugafan ayah, geupeuduek ateueh ulèe aneuk singoh aneuk payah tanggong. Teunyata uroe nyoe tabeudôh tanyoe, tajak lapor bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ayah lôn ka meuninggai. Neujak siat, neujak seumanoe siat." Geupeugafan lé Teungku Imum sampai taseumayang ramé-ramé tapeulop lam kubu. Artinya gara-gara geupeubuet lé Teungku Imum ka glah dosa aneuk. Gèt akai Teungku Imum peue hana? Gèt that akai Teungku Imum. Hai aneuk meutuwah, beutingat keu jasa Teungku Imum. Bék watée ka preh maté yah keu ka balah jasa Teungku Imum. Uroe nyoe asai na raseuki ka bantu Teungku Imum. Ka bantu, ka jok seudeukah keu Teungku Imum. Ka bloe ija krông keu Teungku Imum. Ka bloe bajée keu Teungku Imum. Pakon nyan tukang seumanoe yah keuh dan kah-kah gobnyan seumanoe singoh. Saboh. Nyang keudua, sidroe ureuëng agam na aneuk geuh, na peurumoh geuh. Wajéb peurunoe aneuk, wajéb peurunoe aneuk miet, cara manoe junub, seumayang, puasa dan sebagainya, nyan bak soe wajéb? Bak ureuëng tuha atau bak ayah. Ayah wajéb seumanoe, ayah wajéb peurunoe aneuk, cara manoe, meujunub dan sebagainya, fardhu ain payah peurunoe lé ayah. Sidroe ureuëng agam na peurumoh, nyan peurumoh nyan bak soe wajéb peurunoe? Bak lakoe. Nyan keuh jeuet droeneuh ureuëng inong neupeugah bak lakoe, "Bang, neupeurunoe lôn, Bang." "Peue kupeurunoe?" "Neupeurunoe lôn cara manoe haid, neupeurunoe lôn cara manoe wiladah, neupeurunoe lôn cara manoe junub, neupeurunoe lôn kiban cara beusah kuseumayang." Yue peurunoe bak lakoe. Meusi geukheun lé lakoe, "Ilôn bék an keuneuk peurunoe kah, meukée han jeuet watée nyan." Meunyoe droeneuh han jeuet, Bang, dayah ka na, tajak u dayah sama-sama. Geuseuôt lé lakoe, "Ilôn han kuteumeung jak." Meunyoe droeneuh hana teumeung jak, neupeuidin lôn bah lôn jak keudeh, bah lôn jak. Geukheun lé lakoe, "Hana idin." Meunyoe hana idin, neupeurunoe lé droeneuh. "Lôn pih han jeuet," kheun lakoe. "Meunyoe han jeuet, lôn teutab kujak u dayah." Beudôh jak. Teubiet ureuëng inong lagée nyan jak tuntut fardhu ain. Na nusyuz ureuëng inong nyan? Hana. Na desya ureuëng inong nyan? Hana desya. Pakon? Karena fardhu ain jak meurunoe. Keucuali peureulée kifayah, geuteubiet gobnyan jak meurunoe kostum keudroe geuh. Jak meurunoe PKK. Nan teupeue PKK ni? Peugöt kuéh-kuéh. PKK, peugöt kuéh-kuéh. Nyan tugaih ibu PKK. Ahli nyan PKK, peusapat kayée-kayée. Di le PKK nyan, PKK teumasok peulara keubeue-keubeue. Nyan nyang han jeuet teubiet. Beudôh jak ho laén han jeuet, tapi meusti geupeugah, gata bék tajak meungajar lé bak rumoh sikula. Jeuet. Han jeuet jak ureuëng inong, geujak teutab desya. Tapi meunyoe geupeugah gata han jeuet jak u dayah, desya lakoe kon desya droeneuh, jak aju. Meunyoe meunan tugaih sidroe ayah peurunoe peurumoh, meunyoe lakoe peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk. Seulama gohlom geupeurunoe aneuk meunyangkot deungon syariat Islam nyoe, berarti sidroe ureuëng agam sabe-sabe lam meudesya. Desya sabe-sabe. Geuduek bak keudè, geujieb kupi keudroe geuh, desya geuh. Geuwoe u rumoh geuéh, lam geuéh nyan desya geuh. Geujak geuduek geuéh, desya sabe-sabe. Pakon? Karena keuwajiban gobnyan peurunoe aneuk hana geupeurunoe. Peurunoe peurumoh gohlom geupeurunoe. Meunyoe meunan, uroe nyoe geucok aneuk geujok bak dayah. Watée geujok bak teungku, geupeurunoe lé teungku. Artinya, desya ayah nyang meunyangkot ngon aneuk ka glah. Berarti desya gobnyan ka geupinah lé Allah. Pakon? Ka geutanggong lé abi, ka geutanggong lé abon. Karena aneuk gobnyan ka na ureuëng puru. Gét akai abon peue hana? Gét akai abi peue hana? Oh, gét akai. Pakon geupinah desya bak ulée droeneuh, hai ureuëng agam? Ho ayah geupinah desya bak ulée droeneuh nyang khuet payah neuéh lam nuraka cukôp treb gara-gara hana neupeubeuet aneuk. Tapi ka geutem tanggong lé abon, geutanggong lé abi, geutem seumeubeuet lé abi, geupinah desya nyan bék treb neuéh lam nuraka. Padum payah tabayeue keu abi. Ci neuseumiké siat, nyoe ulée nyang ka na nyan beuseumiké bacut desya droeneuh ka geupinah lé abi. Padum payah tabayeue keu abi, cocok tajok 1 juta sibuleuen. Hana cocok, teungku, desya geutanyoe geupinah. Nyang khuet droe meuseureutoh juta tajok hana cocok, tapi teunyata uroe nyoe 20 ribée geulakée péng sibuleuen lagée geureupah neujok bak babah bui. Ya, na gasa bahasa lôn. Meunyoe duek nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Ci pakék ulée nyan siat. Beuna ulée beuôk keu agama, beuseumiké keu agama. Nyoe ureuëng uroe nyoe na badan hana ulée dum nubu. Hana patéh. Hana patéh talông peugah. Di Banda Aceh nyoe na badan dayah boh hana? Na, badan dayah na, ulée dayah na. Hana, maka badan mantong hana ulée, hai teumé teumike keu dayah. Hana. Dumpeue badan nyoe, badan jéh, badan nyoe, badan jéh, mandum badan hana ulée. Tanyoe uroe nyoe lagée haba nyan dak tajak na ulée-ulée hana pat pakai nyan, sadum ngon ulée miyueb. Maksud lôn ulée tu'ôt. Panah itu lagée-lagée. Ya, beuna. Nyang keujeuet beuneuseumike tanyan. Maka ureuëng jameun tageujok aneuëk geuh bak gurée, geujok aneuëk bak teungku, nyan gurée aneuëk geuh gurée geuh. Meunyoe gurée geuh teungku, peue nyang na geujok keu gurée. Di kamoe gurée hana jak preh nyang tabak droen, tapi beuna peungeurtian. Jameun tageujok aneuëk bak teungku, na geujak u blang geukoh padé, nyan geuadée breueh, geucok breueh meudua arée, geukheun bak aneuëk, sira kajak kaba jak keu teungku, empat breueh, breueh barô, trok breueh barô. Na ureuëng geuba breueh biet, tapi blah radeh na ureuëng nyang ba breueh leukat. Breueh ka geuba, na ureuëng geujak u laôt, i laôt geumeukaôi. Ya Allah, Teungku, beuna eungkôt keuneujok keu teungku meudua boh. Geuwoe laôt geukheun bak aneuëk, kajak intat eungkôt keu teungku. Na keubon boh drien geuh. Teugeupot boh drien, geucok boh drien, ka kirém aneuëk keu teungku. Na boh mamplam, boh mamplam geukirém keu teungku. Na gulée, gulée kirém keu teungku. Teutajak rumoh teungku lagée bak pajak ladeuek. Eh? Dumpeue na. Maka ék taseumeubeuet jameun. Tapi uroe nyoe hana lé tanyong. Ibeudôh hana neujak beuet uroe. Tapeugah cara, kiban cara talakée péng bak ayah. Tapeugah teuk kawoe rumoh, kapeugah bak ayah aneuk péng minyeuk. Ibeudôh hana miet iwoe rumoh, "Ayah, teungku geulakée péng minyeuk." Geuseuôt lé yah, uroe geuseumeubeuet na geupeuhu lampu teungku nyan. Kiban cit tanyoe peugah bak ayah. Geuseuôt uroe-uroe geupeudek lampu teungku nyan péng minyeuk. Peue teungku nyan geujieb minyeuk lé ayah? Nyan teubiet su. Tanyoe peugah péng gaji kamoe seumeubeuet hana cocok, 20 ribée neujok sibuleuen hana cocok. Nyan, tapi ayah jih lagée haba nyan na badan hana ulée. Seandainya dubnoe santri dayah, masya Allah, lôn tanyong bak droeneuh lakée meu'ah. Abi droeneuh ka pernah geujak tanoh suci? Ka. Meunyoe dubnoe santri, tiep thon ék geujak tanoh suci. Pakon? Tatanggong ju sijuta sapo, sijuta, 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 kok jai péng. Meunyoe dubnoe santri kon sijuta, 200 ribée sapo neujok péng 200, 200 neupeusapat, meusapat péng, 30 juta, 40 juta, mudah tateumeung péng. Siap lé 300 ribée sapo jok ju peusapat, siap lé tabloe tiket. Siap lé teu abi deungon seumeubeuet, abi nyoe pat tiket tu. Peue tiket nyoe? Tiket beurangkat umrah abi. Alhamdulillah. Siat-at ék jak u tanoh suci, tapi teunyata dubnoe ramé murit teungku, bék an taneuk jak u tanoh suci, u tanoh mirah han leupah. Utai peugah awaknyan tu. Ho santri-santri ci seumiké deh. Neutanyong bak lôn, ilôn teungku na, lôn pernah lôn ba gurée u tanoh suci. Saboh tiket lôn tanggong, nyoe kon lé embong lôn peugah bak droeneuh ngat jeuet keu peulajaran keu droeneuh. Lôn watée 2014 lôn jak u tanoh suci, lôn cok HP, lôn telepon gurée gampông. Sabe-sabe lôn telepon, "Abi, Abi," lôn hôi geuh nyan. "Neujak keunoe Abi, neujak keunoe Abi," sabe lôn hôi. Gét, gét geuseuôt geuh nyan i dayah, lôn i Meukah nyan. Ikeue makam Ibrahim lôn dong, lôn dong bak makam Ibrahim lôn telepon. Lôn woe keunoe 2014 teungku rata tiep malam lôn jak dakwah, lôn peusapat péng, rupanya dudoe meusapat péng, lôn woe jak u dayah lôn peugah bak Abi, "Abi, kali nyoe tabeurangkat u tanoh suci." Geuseuôt lé Abi, "Hana péng lôn Teungku Wahid hai." "Hana payah péng Abi, neutijik silop sagai, lôn ba droeneuh. Saboh tiket lôn jok droeneuh." Saboh tiket lôn cok gobnyan lôn ba u tanoh suci, trok u Meukah lôn mat bak jaroe lôn peukeulileng Ka'bah. Sampai geukheun bak lôn, neujak droeneuh ikeue Teungku Wahid, neumeudoa beuraya lôn kheun amin likot. Cukup terharu lôn, nyang kheun droe gobnyan gurée, gobnyan ikeue. Tapi lôn geutulak ukeue, neujak ukeue, beuraya neukheun doa. Lôn meudoa ikeue gobnyan geuseuôt amin likot, amin. Lôn ba gobnyan u Tanoh Suci. Hal nyan hana treb geuwoe Tanoh Suci, geuwoe bak Allah. Cukup bangga lôn. Bangga lôn kon meuninggai gobnyan, saudara. Bangga lôn ék lôn ba gobnyan u Tanoh Su-, sidroe lôn ék lôn ba u Tanoh Suci, awak droe keu ramé-ramé, han ék kaba Abon ngon Abi sigoe u Tanoh Suci. Meusti han ék kaba ka woe gampông lé meunyoe. Nyoe kapala, meunyoe teubi-teubi dayah mui kamoe. Meunyoe beungéh geutan deuek kaprek. Nyoe ka awak dayah lôn peugah, meunan cit droeneuh ureuëng gampông. Kai peuet kurah kayu treun tu. Tapi ada baca nyoe ilée kadang turun ni peugah. Oh kon, panitia ngeuliat lakée sumbangan. Nyan teuk geujak panitia nyang geukeulileng geuba kotak neutiek seudeukah. Cit deungoe beu lôn peugah, cara neutiek seudeukah. Neuniet lam até, "Ya Allah Tuhanku, nyoe seudeukah lôn malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Maulud Nabi, neupeutroh pahala seudeukah lôn nyoe, ya Allah, keu ureuëng nyang ka hana lé, meusti bapak neuh hana lé, nyoe keu bapak lôn, ya Allah, geulantoe geupajoh ayam penyet." Makan doa jum ayam penyet. Ka, padum ayam penyet? 20 ribée. Berarti nyoe, ya Allah, ayam penyet bapak lôn. Man dua droe meulinggai Teungku, mak pih meulinggai, teuma bék sampai saboh bungkôh pajoh dua lam kubu. Berarti 40. Teuma ék mungken geupajoh ayam penyet mantong hana geujieb ie. Ha, nyoe meunan na tamah ie lom, teh dingin 5 ribée, berarti 25 sidroe. Dua droe ngon mak, berarti 50. Teukeudi na lakoe ka meulinggai, 75. Oh, na aneuk miet lom Teungku. Ah, ka banyak 100 jeuet-jeuet. Bék sampai meunoe cok 2 ribée, alhamdulillah ya Allah, beutroh pahala korupsi. 2 ribée lapan droe ureuëng pajoh. Mi donya iglung tu luwa lé po keudè. Di akhirat lom. Nah, nah. Ka. Deungoe lé. Aneuk-aneuk dara, meusti teukeudi droeneuh, ho droeneuh mi. Nyang hana neuba péng, kadang tuwoe neuh, bak neujak meukarat-karat, hana neuba péng. Atawa bak neujak keunoe, aneuk droeneuh ka ilakée kueh bunoe, ka lheueh neubloe kueh makanan keu aneuk, hana lé péng. Meusti hana péng, taloe takue jeuet. Tapi nyang meuh, Teungku, taloe takue nyoe geubloe lé lakoe Teungku. Meunyoe talakoe bloe, bék. Meusti jeulamé, jeulamé jeuet. Jeulamé nyan hak droeneuh. Ata geujok lé lakoe keu droeneuh nyan jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe. Neucok jeulamé 10 mayam, 15 mayam, neutiek ju keunan. Keu masalah surat, singoh nyak jok. Hai Teungku, beungéh lakoe keu Teungku, peue beungéh teuma jeulamé droeneuh nyan? Hana lé jeulamé Teungku, hana peue kadang maté lakoe nyan, meukawen lakoe laén iba lom jeulamé. Daleh pih lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Lakoe nyang kana nyan ganteng mantong, tapi ka keunong diabetes. Ya kan? Hana peue kirém lakoe laén lé Allah nyang göt. Lakoe nyang kana nyan akai kok brok nyoe kan? Ha, kirém lakoe nyang göt akai lé Allah. Kadang lakoe nyang kana nyan hana beuet barokon. Insya Allah kirém awak dayah lé Allah keu droeneuh. Meunyoe meunan neutiek aju ya nyang na, na meuh taloe takue tiek laju. Aneuk gadis bék, aneuk gadis bék. Man pakon aneuk gadis bék, Teungku, aneuk gadis lawét nyoe hana jeulaih, kadang-kadang bak takue kon meuh ipakèk keulai patu. Aneuk gadis jok seudeukah beuleu. Teungoh tiek seudeukah, ci deungoe lé teungoh tiek, nyang teungoh tiek, ya Allah, Teungku beumeureumpok lakoe nyang saleh, ya Allah. Ya, beumeureumpok jodoh nyang saleh. Cuma nyang saleh meuhai yum, nyang salah nyang murah. Tapi 2000 lakoe saleh pat aneuk mita dayah, hana deungoe. Awaknyan 15 thon teupeu ka lam dayah. 10 thôn, na nyang 7 thôn, na nyang 4 thôn lam dayah. Mak, mungkin 2000 M teuma. Hana mungkin. Ya, cuk juga. Paih that ni. Kajak aju nyan bacut-bacut cara jak, nyang pura-pura kalon ho laén ka cukéh bak keueng juga. Jahil Allah bawa dia. Ka. Oh, ka tu cerita. Meunyoe meunan cit neueu keulebihan ureueng beuet, lôn peugah keulebihan ureueng beuet lagèe ureueng peudang kan, tapeugah keu Maulud Nabi, suboh tapi udah mah lé. Jeuet kan? Kira na peuhanji nyang maté kana lôn. Ka.